Ja muszę sobie odpalić zdjęcie Krzysia na telefonie gdzieś. Wy też odpalcie i będziecie mi pomagać. Już wiem, że postura jest nie taka. Kononowicz, a wy macie... To jest Mario. No, ten wygląda najbardziej to jak Mario z Krzaków. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Dzisiaj jest chłodno, ale ciepło, kiełbasę trzeba jeść. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Ciepło, gorąco. Dobra, teraz Jor. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Dzisiaj jest chłodno, ale ciepło, kiełbasę trzeba jeść. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki
ognisku. Żołnierze i żołnierki. Multiplicano. Jareczek zasrany. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę ciepło, gorąco. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Dzisiaj jest chłodno, ale ciepło. Kiełbasę trzeba jeść. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki. No Wojtek wyszedł najlepszy. Ewidentnie do zrobienia Jora Simsy okazały się perfekcyjne. Krzyś na warunki... Krzyś wyszedł ładny. Nie, w Simsach nie da się zrobić zaniedbanej postaci. I Jareczek też niczego sobie. Najważniejsze cechy zostały oddane. Ej, Jareczek pompuje! Kiedyś na streamie też pompował! Ja pierdzielę! O, i tu się przecież... To się wszystko ten... Dom Krzysztofa Kononowicza! Jest cała rozpiska. Dobra. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Dzisiaj jest chłodno, ale ciepło. Kiełbasę trzeba jeść. Żołnierze i żołnierki. Żołnierze
Żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę ciepłą, gorąco. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i zasuwają kiełbaskę. Żołnierze i żołnierki, żołnierze i żołnierki siedzą przy ognisku i Także tak wygląda Szkolna 17. Tu nasi bohaterowie, prawda? Cóż, dzieło jest kompletne.